Kiri nteto ingi nandi, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza muthenya jwa narua na akinyite wodine ya Mitungu, iria ni nyunjuri ya mutongeria wa baria baingi ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru, niwe Evans Mawira Karia. Akiaria, gavana Kawira naugite MCA bonthe ibagwati ugeni kuriunga ndene ya obisi yawe kenda kuromba mirandi ya gwiti na mbere. Gavana Kawira akuthingatene na bamwe ba MCAs baria bamugwataga mbaru kagita karwaria ga kumwingata gitene. Mutugi Kare niwe na ripoti iji. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Ndiuga burorirue. Ni ngavana wa Meru Kawira Mwangaza na aria agwikinyitie Nkumari wandine ya Mitungu. Ngavana uju igiki ni MCA wa Koroto Frida Naito, MCA wa Nyaki East Kinyua Muna, na wa Mbeu Muguno Original, aria MCA wa Uko Evans Mawira Karia na uria ukamatite muswanda jwa kwingata ngavana Mwangaza obisine, ationekanire gikarone giki. MCA wenu ti kathuki mono, ni umwega mono, lakini kari mwana, gatakura. Muntu atakura nairagua mono. Nandi mwana uria i mwana umwega mono, kairitue i King'ang'i. Kairitue i muntu ugwitwa Mithika. Kairitue i Kathuri na bacandira Kimwiti. Lakini bukamumena giku? Itukumwenda kumuromba na gitio gikinene, uju i ng'ina i mami owe. Butikwoni mami owe? Itu antu betu twaromba Mawira. Naturie maru acoke ki ng'ina, ja uria ukwona Josephat acokete, na Muguno Original na Frida Naito. Na ngavana uju akiaria naugite mathina jaria jonthe akurukirite, ni kana ka Mumiru ethirite akarite na atikerukira. Kinya karibari kaga kwirwa karibari season 2, teka karathongi. Aria mbonete buria butang'ang'onere ngarire mwana. Nije na ndomiria, ndauga mwekuru ari kwaira kaana ri, nandi ko karekia. Nije ndomagara ako, ndauga ndikara ako. Ankandikwa bia maguru, bia mugongo, bia mutwe, na ndauga ka ntirekia ka. Ntienda ujaria mono nontu indonere womba kwaria biria waririe bigeeta biatethia uria ungi. Nandi indaugire ngaunira kanyua tuthigi. Nkuruki ngavana Mwangaza naenyirite o mutongeria na aritire akari ngugi kiri giti kiria athurirwe, na akiuga mirango yawe ni ruguri, guti MCA arigiritie kwija gwitia aki ya antu bawe, nawe akiuga nethire akibarekera bonthe. Na miario yetu ni iruguki yonthe, kethira nukwona twina MCA Muna aja, twina karembo getu Frida, twina MCA Muguno Original, bau bangi ri, nuu barigiritie bakaraja? Nuu? Na indaugire ndikurekera bonthe. Nuu barigiritie? Nuu barigiritie beja baromba into biao? Na karatasi ga kura kari na antu batanta? Kwina o kari njointi? O muntu ti na gwawe, o muntu naikinyie guti na njointi groundine. Arete maendeleo. Mucurire jwakwa jwagwatanite ja MCA babui, murugire jwa ogene, ti mwanya, mwanya, mwanya. Bwana asifiwe. Indi kiria kina gitumi ni antu bakagwatanira bagaita ngugi bari amwe. Njamba Mbithi, murungamiri wa ariti ngugi obisine ya ngavana, na uria riitwa riawe riri kiri atongeria baria mbunge ya Meru inenkerie iromba ibakura obisine, na augite MCAs baba nandi ni bararemerwe ni ngavana, aria akuuga riu bacokerete kiri bo ariti ngugi na atethereria ba ngavana Mwangaza. Kinya Njamba Mbithi, bukauga ntabure nyeni nkwingwa. Baraugire uni mpaane o aria ndatwire, bacoka bauga mheshimiwa wetu waziri wa barabara agite atia? Aane. Tweja ntije nabo gatwikia, bati bakuremwa i ngavana wetu, nandi beki batwi. Kwi bangi baretheria obici ikona begitia nominated. Nontu buntu obici ni ya utheri, iria baigua petition cia kwinga ariti ba ngugi ba thirikari ya ngavana Kawira Mwangaza, barua i public ikuua, kwi waburia? Barua i public ikuua antu ba Mwangaza baengwe. Nontu antu bakuremwa iwe bacokere ana baku. Bubwetekirwe lui? Iyo hatutakubali na tutitikiria. Kiri MCA Frida Naito, naugite bo bari MCA baria baigikite ngavana Mwangaza, ni bakurukirite nchamariro inyingi kiri mbunge ya Meru, Meru, na kwou ariuga nabo MCAs babenda kwona ngabana uju, no mwanka mbere mabethire baikurukira kiri bo. Natwi turiuga tiga uu bukuuga ete ki ngavana, akurukira ki batwi. Uu akuthithia akurukira ki batwi nontu atiumba gutwita kamitine na atwinga na atwi tumukurukia ati na thina eta ki ngavana. Batwi tutiona inya ciringi assembly nontu bwa kurungama na ngavana. Lakini natwi turiuga ipo siku. Bumwireni ipo siku. Ni atongeria baria baugite ngabana uju bakamukaria athane kwa mianka 10. Na ti ntu murume kinya umwe ukamwinainia kuuma ki ba Kiraitu, kuuma ki ba Linturi, kuuma ki ba Kathuri. Utukamomba na ngavana ejite gutonya miaka 10. Narui twari nawe utwira nticindagwa, ngakuruka bwende kana burege. Narui naari. Narui naari. Na nontu bwa mwananchi uriku? Mwananchi uju. Kwou siasa ira ngavana enacio, i siasa cia kuuga mwananchi, i siasa cia ukarania mwananchi, na siasa icio tukwenda gwita nacio na mbere, nontu muringi kura nabati gutiwa na gwitirwa ngugi. Ni migambo iria ngabana Mwangaza aritite ndiria kugunaga akari ba uku ikundi mwanya na kigina ya nkuruki ya milioni 1. Ninkwira Mwathani ibwega nontu guti ngavana ungi kuuma nthiguru irombwa wa impeachwa jairi ndene ya mwaka nombana. Na Murungu naiji kwina ngugi itigere, iria mbwiri kurita ndi Kawira Mwangaza, ndi mami wenu. Na irio Mwathani ampete kanya gaka nthithia atia? Ikio gitumi Mwathani naarua ampete kanya kenda mburetera 1,250,000. Igita riria mbithiritwe ndi magambene, igita riria mbithiritwe nkiriraga, i nusu ya igita riria mbitite ngugi. Amwe na buu, inkuumba kwona namba ndene ya Kenya mzima. Kuuma Nkumari wandine ya Mitungu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.